Examen di baile ta bay tuma lugar e diasabra aki. Y esey ta bay ta den centro, specificamente Fundacion Souax. Y nos tin oportunidad di combersa cu su presidente, Juni Sluis, cu por conta nos un tiki con esaki lo bay durante e weekend aki. Centro di Bario Souax tin su propio scol di baile. E scol di baile tin ya algun aña di existencia. Y cada temporada cu cera un ciclo di les, nos tin tambe un examen di baile. Mi tin bisa cu den pasado nos tin diferente bisa, examen di baile. Caminda nos ta evalua e hendenan cu a siña balia, e cursistanan, si entre tanto nan por balia tur e piesanan laga nos bisa cu ta usual na Corsou. Por ehempel, wals, mazurka, pero tambe piesanan mas popular. Nan ta wordo evalua door di un comision y na final esnan cu pasa examen bon ta haya un certificado. E evaluacion ta dura mas o menos un ora y despues di ora ey, por ehempel, despues di 8 or di anochi, tur presente por balia riba tono nan di un DJ, pero tambe den caso aki di Cadi Orgel Guillermina y tambe riba bisa algun pieza di Romeo Heyer y Rignald Vidal. Pues bira un anochi mas interesante, mas mas dushi. Normalmente sa tin centenares di hende ta bishita e examen di baile di Centro di Bario Souax. Anto, e proximo lo ta diasabra 25 di april. E ta cuminsa 7 or di anochi y tur cos ta caba 12 or di anochi. Y e examen mes ta entre 7 pa 8 y despues di 8 or tur presente lo por balia manera mi a bisa caba. Lo tin un DJ presente, lo tin Cadi Orgel Guillermina, pero tambe Romeo Heyer y Rignald Vidal lo canta di pa e presentenan por balia riba nan tononan. Meneer, kier invita e bario di Souax y Corsou completo pa bin na e gran examen aki? Si, corecto. Lo mi kier invita pueblo di Corsou en general, pero principalmente nos habitantenan di Souax pa ta presente na e evaluacion di nos scol di baile. E ta bira un anochi mas agradabel. E ta diasabra 25 di april e ta cuminsa 7 or y tur cos ta caba 12 or. Nos tin bar y cushina bon surti y prijs na nivel di fundacion. Pues tur hende ta bon bini, entrada ta completamente gratis.